Ainggih, kacunduk malih ring Onéna Kreatif. Sané mangkin kacritayang indik Pan Baluk tangkil muspa ring Pura Besakih, sakéwala ngamrés-ngamrés, ngambul-ngambul. Yén apa kadén kuangan? Ya, kepus ke kéné kalau. Wah. Nang tuun ke koné ba pang singgah kon di umah nyainé lekad. Ya nun lek tidur. Neng. Neng kebus. Nah sakit. Adi negak. Negak. Bo neked ini kopi apa gaya malu? Sakit nah suruh seneng motor matur begitu. Mé, Mé, Pak, Pak. Adi jak suwung, adi sesaisan suwung ijo kadén to kono. Jo kadén nang jak suwung, ya anget sing nyak ijo kompor. Lah, lega sana aja. Kopi puyung sing ngisi apa nih? Gula sing ngisi, béh, kejang puyung. Eh, mai. Ngajak singgah jak suwung kene. Cuk, kada matuane. Kena sakit tuh. Pusing nyak maturan dunia. Bangun, Mang. Wah. Bang, ini bisa dek kamu. Gas sing ngisi, apa anggon ngeyanget nih? Anak pis nih. Jangan jelap cang mai ke ngidé kopi di cang agen pes soléh nih. Ah. Habis sama beli kopi, Kang Wan. Kon sama kopi, ini dong, yang kena mah. Panjang pes nih. Kopi. Wah. Mah. Lah dompét ilang. Surat-surat ilang, ujang. Wah. Apa nyablak orangnya? Iya, no. Wah. Aduh. Lantas mau belah nasinya. Ah. Ngelantas bepesu lengar sepitné Pan Baluk.